السلام عليكم أعزائي متابعي قناة تعلم واستفد. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 189 من كتاب اللغة الفرنسية Mes apprentissages en français المستوى السادس ابتدائي. 4e semaine sécurité routière et code de la route. Unité 6. الأسبوع الرابع في الوحدة السادسة. sécurité routière سلامة الطرقية et code de la route. وقانون السير. communication et acte de langage. اليوم غادي يكون عندنا deux situations. نبداو بلا première situation. Situation 1. Imagine que tu es à la place d'un agent de police qui régule la circulation à un carrefour. Quel ordre donneras-tu aux automobilistes? Quel ordre donneras-tu aux piétons? Je relis. Imagine que tu es à la place d'un agent de police qui régule la circulation à un carrefour. Quel ordre donneras-tu aux automobilistes? Quel ordre donneras-tu aux piétons? situation كتقول تخيل لو كنت يعني في البلاصة ديال un agent de police qui régule la circulation à un carrefour اللي كينظم السير في واحد الكارفور. quel ordre donneras-tu aux automobilistes؟ شنو هما الأوامر اللي غادي تعطي اللي كيسوقوا الطوموبيلات؟ et quel ordre donneras-tu aux piétons؟ وشنو هما الأوامر اللي غادي تعطي لهذوك الراجلين؟ يعني انك انت خاصك تعطي بعض الاوامر اللي كيسوقوا الطوموبيلات السائقين، وايضا عاد تعطي بعض الاوامر لهذوك اللي كيتمشوا على رجليهم، يعني دوك الراجلين. الا كنتي في بلاصه ان اجون دو بوليس شنو تقدر تامرهم؟ عفوا اوامر ماشي نصائح. سيتوياسيون 1. نصائح الاوامر عفوا اللي نقدروا نعطيو لي بييتون الراجلين. اول حاجه ne traversez pas quand le feu est vert pour les voitures. يعني هذا فاش البوليسي غادي يقول للراجلين اول حاجه ما يعبروش الطريق فاش يكون الضوء الخضر شاعل على حساب الطوموبيلات. دونك فاش كيكون الضوء شاعل على حساب الطوموبيلات فبيان سور راه ils ont le droit انهم يتمشاو هما. ثاني حاجه adopter le passage réservé aux piétons. يعني خاصهم يمشيو في داك الباساج ريزيرفي او بييتون، داك الممر اللي كيكون مخصص للراجلين. شوفوا واش باين هنايا، اذا هو هذا هو الممر المخصص للراجلين. جغلي او بييتون ne traversez pas quand le feu est vert pour les voitures. ثانيا adopter le passage réservé aux piétons. هادو هما جوج ديال الاوامر اللي يقدر يقولهم داك البوليسي للراجلين. اول وحده شنو قلنا؟ ne traversez pas quand le feu est vert، يعني ما تمروش ما تقطعوش الشانطي فاش يكون داك الضوء الخضر شاعل للطوموبيلات. ثانيا adopter le passage réservé aux piétons، يعني دائما نحاولوا انكم تمشيو تقطعوا الشانطي بداك الممر الخاص للراجلين اللي هو هذا. دابا ندوزو les ordres donnés aux automobilistes، يعني للسائقين. اول حاجه arrêtez-vous quand le feu est rouge et laissez passer les piétons. عاوتاني هنا الاوامر ديال السائقين خاصهم يحبسوا. arrêtez-vous quand le feu est rouge، فاش يكون الضوء الاحمر خاص الطوموبيلات يحبسوا. et laissez passer les piétons، وخاصكم تخليو لي بييتون يدوزوا، يعني دوك الراجلين. ثاني حاجه respecter la vitesse limitée، يعني هنا في كاع الطوموبيلات كيكون في كل طريق كيكون عندها واحد السرعه محدده ما خاصش صحاب الطوموبيلات يديباسيوها باش ما يكونوش دي زاكسيدون. دونك respecter la vitesse limitée، احترموا السرعه المحدوده. et faites attention aux piétons et aux cyclistes. respectez la vitesse limitée et faites attention وردوا البال aux piétons هذوك الراجلين et aux cyclistes. les cyclistes هما هذوك اللي كيسوقوا الدراجات الهوائيه، هذوك هما اللي كنسميهم les cyclistes. je relis. arrêtez-vous quand le feu est rouge et laissez passer les piétons. ثانيا respectez la vitesse limitée et faites attention aux piétons et aux cyclistes. دونك الى لي بييتون احترموا هاد الاوامر اللي عطاها لهم داك لاجون دو بوليس، وايضا لي زوتوموبيليست حتى هما احترموا هاد لي زوردر اللي عطاها لهم هذاك لاجون دو بوليس، ما غاديش يكونوا عندنا نهائيا دي زاكسيدون. جو ريلي. هذه هي الاجابه على لا سيتوياسيون 1. عندنا
aux piétons, ne traversez pas quand le feu est vert. Pour les voitures. 2. Adoptez le passage réservé aux piétons. Aux automobilistes, arrêtez-vous quand le feu est rouge et laissez passer les piétons. ثانيا, respectez la vitesse limitée et faites attention aux piétons et aux cyclistes. Tout d'abord, la situation 2. Situation 2. Une voiture a heurté un piéton qui traverse alors que le feu est vert pour... Oui, situation 2. Une voiture a heurté un piéton qui traverse alors que le feu est vert. Pour les automobilistes, le garçon est tombé. Heureusement qu'il n'y a rien de grave. Que peux-tu lui recommander? Quel conseil lui donnes-tu? Indique-lui ce qui est interdit et ce qu'il doit respecter. دونك لا سيتوياسيون دو كتقول ان واحد الولد كما كتلاحظوا هنا في الصوره داز من ممر راجلين واخا كان الفو فير بوغ لي زوتوموبيليست يعني كان الضوء الخضر شاعل للسائقين. Donc, heureusement, il n'y a rien de grave, ما كانش شي حاجة اللي خطيرة. Que peux-tu lui recommander? شنو تقدر تقول ليه؟ Et quel conseil lui donnes-tu? شنو هما النصائح اللي تقدر تعطيه؟ Indique-lui ce qui est interdit. قول ليه شنو اللي هو ممنوع et ce qu'il doit respecter وشنو خاصو يحترم. Voilà الإجابة على la situation 2. شنو نقدروا نقولوا لهذا الولد اللي داز من داك ممر الراجلين واخا كان الضوء الخضر شعل للطوموبيلات. Donc pour traverser, s'assurer que les feux de signalisation le permettent. اي يعني قبل ما تدوز اولا تقطع الشانطي تاكد من ان الضوء الخضر شعل للراجلين ماشي للطوموبيلات. ثانيا, il ne faut jamais traverser la rue à l'aveuglette. ما خصناش نقطعوا الشانطي وحنا معميين يعني خصنا نتاكدوا مزيان ونشوفوا على اليمين ولا اليسار. ثالثا, bien regarder des deux côtés de la route avant de s'engager même si on est prioritaire. Bien regarder des deux côtés يعني نشوفوا مزيان جوج ديال الجهات ديال الطريق avant de s'engager قبل ما نقطعوا même si on est prioritaire يعني واخا تكون عندنا الاولويه اننا نقطعوا يكون الفو فيغ ديالنا حنا ولكن خاصنا نردوا البال مزيان حيت تقدر تكون شي طوموبيل جايه بشي سرعه اللي ما قدراش تحبس. Donc je relis. Pour traverser, s'assurer que les feux de signalisation le permettent. ثانيا, il ne faut jamais traverser la rue à l'aveuglette. Bien regarder des deux côtés de la route avant de s'engager, même si on est prioritaire. Donc je relis la première situation et la deuxième. La première situation, les ordres donnés aux piétons. Ne traversez pas quand le feu est vert pour les voitures. ثانيا, adoptez le passage réservé aux piétons. Aux automobilistes, هادو les ordres اللي معطية للسائقين. Arrêtez-vous quand le feu est rouge et laissez passer les piétons. ثانيا, respectez la vitesse limitée et faites attention aux piétons et aux cyclistes. Situation 2. Pour traverser, s'assurer que les feux de signalisation le permettent. ثانيا, il ne faut jamais traverser la rue à l'aveuglette. ثالثا, bien regarder que des deux côtés de la route avant de s'engager même si on est prioritaire. إذا أعزائي متابعي قناة تعلم واستفيد, كانت هذه صفحة 189 من كتاب اللغة الفرنسية Mes apprentissages en français المستوى 16 ابتدائي.